So karon mga kog kuan kanang pure gold dayon paggawas na ako kay ambot parti initaw ako kasabot kung practice ba ni padlong impierno or Pilipinas pa ba ni wala jud ko kasabot nga parting inita kaayo. Matra yung pure gold kay magpabugnaw tawon parting inita tabang gusto na ko mo atog mini ave kay na air condition dito bugnaw ko. Dira kapit ako naabot tabang init kayo nagbakla tawon ko guys kay way kwarta pero dool naman pud na oy ano sakay pa man oy king bayot dihan ako dayon dayon ka mo char then pili-pili na nasusulod ana ganon mapalit ako kuan diha kana ang akong paliton kana nadi akong paliton patay kana day kana kana akong paliton duha ka buok uy isa akong gamitan nada char joke lang gibalik ito na ako to wala na videohan kamo po overthinker ganon wala diha napabugnaw ra ko napabugnaw sa ulo. Gusto na ko pure gold kay air condition kaayo databang selfie gamay makita ko gwapo diha guys ambot ginsa na siya basta gwapo siya oy diya dapit kinatigulaan ako asa ko moadto kaya na di akong paliton wala ko kabaloon sana siya basta lami nugo-nugo man daw basta muna akong paliton. Gibutang og balik kinaglibog basta kana siya dayon diri dapit kinakagit ko gwapo diri isa na siya ala oy kinsa ka basta gwapo siya magdungo lang permi charot ya dapit ayag kana day kinsa na siya day murag gwapo kay siya magdungo ra pod bitaw gwapo jud gade kana wala na ako kasabot hindi ko na ako napag-video basta video na kay galihok diya dapit yung magpapunch na ko apit pa mapunch ang ambot oy basta muna na siya ay wala pa rin sorry pa day ko sorry sa pure gold magpakuan magpa bugnaw lagi habang mura to babay